Aşkınla yak kül et beni, aşkınla yak kül et beni. Tek bulayım Mevlam seni, tek bulayım Mevlam seni. Yer et yüzüm çiğnet beni, yer et yüzüm çiğnet beni. Tek bulayım Mevlam seni, tek bulayım Allah seni. İbrahim'e naret yerim, İbrahim'e naret yerim. Musa gibi turet yerim, Musa gibi turet yerim. İsa gibi daret yerim, İsa gibi daret yerim. Tek bulayım Mevlam seni, tek bulayım Allah seni. Hazreti İbrahim ve Eyüp Nebi gibi peygamberan-ı güzinin diyarı Urfa'nın lahuti namelerindendir. Gönlünüze bir nebzede şifa olabildiysek bizler için saadet vesilesidir. Eyvallah. Gönlünüze sağlık. Em bidi hankes jibo çüyüne hacci di bendi disakinin malbate meji hani disakinin Brano gelo kingi Şi Sultan Nurettin Zengi haber vere. İdris Bey der ki Sultan Nurettin Zengi Jiboreya Hacı Dihabite. Sabır bikin. Nezika haber vere. Mahum harama men Eyüp Bek Emher derine İdris Bek. Malbata me Jibo hizmete İslam'e. Duru diyar digare. في أحد الأيام أصبحنا وايدا مع العرب في بلاد اليمن. روش hatiye em kurdanra buneyek. Gün gelmiş, yolumuz buralara düşmüş. Asrın Seyfullah'ı Türklerle birleşmişiz. Her birinin dilini, töresini bağrımızda bir kılmışız. Kafirle yapılan savaşta, kıbleye eğilen başta, Kürt olmuş, Türk olmuş, Arap olmuş, ne ehemmiyeti var? Mühim olan aynı ümmetten olmaktır.